Iyo myiteguro si umumenyereza w'intamba gusa, iyo myiteguro ni abantu bose bazi ko ari umumenyereza muri shampiyona y'Uburundi, ni imyiteguro no ku bakinyi kuko objectif si umumenyereza wenyene, kuko nawe uri umukinyi utegerezwa kugira objectif yo kuvuga ati jewe ntegerezwa gukora cane, ntegerezwa kurondera amahirwe yo kuja mu giserukiragihugu. Abamenyereza bari muri shampiyona ngaha turamaze kuganira n'umumenyereza mukuru, nkavuga ko umumenyereza wacu Sango Patrick yari umuntu ari strict gose, ku buryo mu cicaro ca mbere narashoboye gukina imbere ndi umunyezamu, kuko abakinyi benshi ico gihe bari basivye bagize iki, ariko aravuga ati wowe naho uri umunyegori ndazi ko uzi gukina imbere. No musi abakinyi bataje kuri entraînement ndabashiramwo, witegure urakina imbere. Press yari ikomeye cane gose, yari equipe itwara ibikombe mu Burundi, kuko harimo abakinyi bakomeye, harimo ba Meme Chite, harimo ba Masudi Juma, harimo ba Femba Roger, harimo aba Jimmy, abasigara umumenyereza wa Aigle Noire, harimo abakinyi bakomeye cane ku buryo hari ibintu bigenda birahinduka. Haraje umumenyereza w'umwongereza, kandi abongereza n'abantu bakunda gukina imipira miremire, n'abantu bakina imipira y'inguvu. Rero ndavye ukuntu nareha n'ukuntu umupira vyako biragenda bitera imbere, yashaka umunyegori muremure akomeye cane yagize iki, navuga ko ari ico kintu catumye mvayo. Jewe nkaba nitwa Niyonkuru Vladimir, nkaba ndi umumenyereza w'abanyegori, ubu nkaba ndi nkorera mu mugwi wa Vision FC. Je mu buto bwanje, kwanza navuga ko navukiye mu Ngagara, gushika n'ubu akaba ariho mba, nkaba n'umupira natanguye kuwukinira mu Ngagara, muri ekipe yitwa Flamengo. Ico gihe navuga ko hari mu 1995, tuvuye mu bihe bikomeye vyo mu 1993, hari inkino Meri ya Bujumbura yakunda gutunganya y'abana batarenze imyaka 15, niho twatanguye gukina. Rero dutanguye gukina batarenze imyaka 15, niho haciye havamwo abakinyi bakiri bato batangura gukina muri Flamengo. Flamengo yari isanzwe ihari, ariko ndibuka ko ico gihe umuntu yadukurikirana cane yari Perezida Success wa Flamengo, niwe yaciye atangura gutanguza umugwi w'abana bakiri bato batarenze imyaka 15. Navuga ko football ari urukino nakunda cane, kuko ahantu mba novuga ko mba hafi cane y'ikibuga c'umupira w'amaguru co kw'ishure rito rya Quartier Tour. Urumva tukiri abana twarakunda kuhakinira, no mu karuhuko iyo amashure yahagaze barakunda gutunganya inkino z'abana bakiri bato, ugasanga amabarabara dukina. Urumva rero yari ikintu novuga ko ari sport nakunze nkunda. Kw'ishure narigeze gukina handball, narigeze gukina na volley, ariko cane cane naciye nkunda umupira w'amaguru. Handball ndayishira ku ruhande, na volley ndayishira ku ruhande, nakunze cane football. Muri handball narabaye umunyezamu, ariko hari igihe vyashika rimwe nkakina n'imbere, kuko narifise n'impano yo gukina imbere, kuko nari umuntu nkerebutse, nkunda inkino, narashobora gukina hose. Oya, bakuru banje bakina umupira ari bimwe bisanzwe, usanga ariyo sport bakunda, ariko ntawe novuga ati narabiye ko yakina umupira. Novuga ko umuryango wanje wose ata muntu n'umwe yakuze akunda gukina umupira cane gose, atari bimwe vyo kumenyereza bisanzwe. Yego, hariho nk'uwitwa Gateretse Dive, hariho nk'abitwa Christophe Ndayishimiye, yashoboye kuboneka nawe mu giserukiragihugu. Abo nibo bantu novuga cane cane mu bo twakiranye muri Flamengo bashoboye kuboneka muri ico gihe twakinanye. Abandi barakinye, ariko sinovuga ko bagize ku rugero rumwe n'abonye, kuko abo twaragiye tubandanya dushobora gukina no mu giserukiragihugu. Nibo bantu novuga cane nabone bazwi mu bakinyi bavuye muri Flamengo muri iyo generation yacu. Yego, novuga ko iyo higanwa yatunganywa na Meri ya Bujumbura,
igihe iheze niho uyo Perezida Success yatanguje muze Flamingo bakiri bato kuko hari hasanzwe hariho abakuze turabazi ba Blaise Karorero hari abitwa ba na Freddy ni abakinyi bari bahari ariko ico gihe iryo higanwa ry'abatarenze imyaka 15 byatumye Flamingo ironka abandi bana bakiri bato bagira mu ntuze ariko Flamingo nguri yari isanzwe ihari. Novuga ko muri hari igihe vyashitse ekipe ya Flamingo irakina icicaro ca kabiri rero mu nyuma hakaba ariyo ekipe yitwa Espoir yava mu Bwiza baragize fusion iba Espoir Flamingo bakina icicaro ca mbere. Ico gihe ndibuka ko n'umumenyereza wacu yari Sangwa Patrick ubunye ari wasigaye ari umumenyereza mukuru w'intamba mu rugamba. Novuga ko yarakunda abana bakiri bato yaratudugije turobakinye nkabangahe ndashobora gukina muri Espoir Flamingo ariko nayikinyemwo nk'umwaka umwe kuko nyuma yaho naciye nja kubandaniza mu yindi migwi ariko novuga ko muri Espoir Flamingo nahagiriye n'ibihe vyiza muri uwo mwaka umwe. Ego muri Espoir Flamingo ndibuka ko ari match nyinshi nakinye nk'umunyezamu ariko nkavuga ko umumenyereza wacu Sangwa Patrick yari umuntu ari strict gose ku buryo mu cicaro ca mbere narashoboye gukina imbere ndi umunyezamu kuko abakinyi benshi ico gihe bari basivye bagize iki ariko aravuga ati wowe naho uri umunyegori ndazi kuzi gukina imbere no musa abakinyi bataje kuri entraînement ndabashiramwo witegure urakina imbere umugardi wa kabiri no musarasama ariko novuga ko kuri ico gihe narose umwanya wo gukina uhagije. Ibihe vyiza no kuvuga ko twarose umumenyereza mwiza yatwigishije vyinshi kuko uravye kenshi iyo bakwigishije neza ukiri muto uca ugenda ukura ugenda utera imbere. Novuga ko ico gihe nagize amahirwe yo kuba menyerezwa niyo mumenyereza Sangwa Patrick yaradufashije vyinshi kuko maze kuva ngaho nagiye gukina mu mugwi ukomeye witwa Presse yarimo abakinyi bakomeye ariko nagenda vyitwaramwo neza kubera ivyo nayo narose hasi niho novuga ko nahagiriye ibihe vyiza kuko nahigiye vyinshi byafashije kubandanya ntera imbere. Ndibuka ico gihe hari igihe ku munsi w'Imana twaja gukina mu bantu bakuze kubafasha imyimenyerezo rero ndibuka ko ico gihe nari no muhira hari umuntu yaje kundaba yitwa Eugene Nindorera yakina muri equipe bari bafise match bari muri club yitwa Desperados bari bafise match kuri Centre Jean Kamenge yari bimwe vy'imigenderanire ko ndibuka ico gihe Eugene Nindorera yari ministre ntihenze ibintu vya droit de l'homme barafitanye imigenderanire n'abaje bazungu kuri Centre Jean Kamenge bagiye gukina babura umunyegora basamira baca baraza muhira kundaba ndagenda ndakina mpejeje gukina barambaza aho nkina barambwiye ati karibu uzoza uraza kudufasha ku munsi w'Imana gukina rero muri uyo mugwi nahuriyeyo n'indongozi zo muri Pressing barambona ngene nkina barambaza umugwi nkinamo ndabwira ko mva muri Flamingo barambaza homba novuga ko n'igihe naja muri Pressing baraje baraganira n'abarongozi ba Flamingo baraza barashika no muhira baraganira n'abavyeyi banje baravuga ko bagiye kumbera abavyeyi mu mupira w'amaguru naho rero natanguye kuja muri Pressing aribo bantu baye gukinayo. Pressing yari ikomeye cyane gose yari equipe itwara ibikombe mu Burundi kuko harimo abakinyi bakomeye harimo ba Memechite harimo ba Masudi Juma harimo ba Femba Roger harimo aba Jimmy abasigara umumenyereza wa Aigle Noire harimo abakinyi bakomeye cyane ku buryo nashitseyo hari abanyegori babiri ndavyibuka harimo witwa Kabeya harimo witwa Bakari nashitse ndo mu nyegori wa gatatu ariko nari nkiri muto kuri bo novuga ko ni umwaka wa mbere nagiye gukina inkino zitatu za nyuma zihiganwa ya champion mu Burundi kuko equipe yari yamaze kuba champion imbere ko duheza nuze match zitanu za nyuma ndagira amahirwe yo gukina inkino zitatu za nyuma ariko
naho ndashima ko navyitwayemwo neza. Preseli sinahatevye kubera umwaka wa mbere twarakinye. Preseli yaragiye mu mahiganwa menshi iraserukira igihugu, iragenda irakina na Sekafa, ariko nyuma ya Sekafa harabaye ibibazo muri ekipe ituma isambuka gatoya, abakinyi benshi baraja gukina muri shampiyona zo mu Rwanda. Nanje rero mu nyuma hari umumenyereza yankurikirana ndi muri Preseli yitwa Marse Niyongabo, ico gihe yamenyereza Rumuri, yaciye ambwira ati Vladimir, ndashobora kuguha ikibanza muri Rumuri bishoboka woza. Nico gituma nahamaze umwaka umwe ngenda gukina muri Rumuri kugira ndonke umwanya wo gukina. Ico gihe ndibuka muri Preseli hari abakinyi 25, kandi ico gihe Sekafa batwara abakinyi 18. Jewe rero sinagize amahirwe yo kuja muri abo bakinyi 18, nabaye mu bakinyi 7 basigaye. Muri abo bakinyi 7 basigaye hariho mvuga ko ibibazo byabaye mu mugwi 5 twavuye tuja gukina muri Rumuri. Ego novuga ico gihe ko Rumuri yari ekipe ishigikuye cyane na Université y'u Burundi. Rumuri yari imeze neza, yari ifise umumenyereza ameze neza. Amarse Niyongabo yari ico gihe yarayikineye nk'umunyegori, mu nyuma acaba umumenyereza wayo. Novuga ko yafashije ibintu byinshi cyane kuko yari yankurikiranye imbere ko anzana, kandi novuga ko ari umuntu yamaye amahirwe cyane, yatumye ntera imbere mu kugeza aho nagenda shika, kuko yari umuntu ankurikirana cyane kandi anyitaho gose. Rumuri yari ifise abakinyi beza, nko muri Preseli abakinyi twavuyeho hari witwa Basuko, hari witwa Pablo, harimo abataka beza, harimo gusaba abadefenseur novuga bari bakiri bato, ntibari bakuze cyane, ariko twavuga ko nk'umukinyi yarakomeye cyane yitwa umusatirizi yitwa Pablo. Ubunya akaba ari nawe nari mumenyereza mu Rwanda. Navuga ko hari harimo abakinyi bameze neza n'abandi ntibuka neza, ariko yari ekipe yari imeze neza, kandi twashoboye no kwitwara neza muri iryo higanwa, kuko twahejeje dufise ikibanza c'indwi, ariko tugaheza dufise defense ya kabiri muri shampiyona. Navuga ko ari ekipe yaramuye abakinyi beza. Nyuma yaho bashoboye no kuronka n'imigwi myiza gusumba ihiganwa riheze. Muri Rumuri sinahatevye, nahamaze umwaka umwe kuko nari nitwaye neza. Nyuma yaho naciye nsubira kandi mu mugwi wa Preseli, kuko Amarse yaravuye muri Rumuri aragenda kumenyereza iyindi ekipe. Mu nyuma ndihenze gato, Amarse avuye muri Rumuri yarasuye muri Preseli, acashima rero ko dusubirana muri Preseli. Niyo twaciye dusubira gukorana umwaka umwe kandi muri Preseli. Ego naciye mfata ikibanza kuko Preseli yari muri ico gihe wari uhindutse cyane, bazanye abakinyi bakiri bato. Novuga ko narose ikibanza co gukina bihagije, ku buryo novuga ko mu migwi yo ngahe Bujumbura sinatebayo cyane, kuko umugwi wari umeze neza. Ico gihe nari ntanguye kuduga, nari ntanguye kwitwara neza, kuko n'ico gihe nakinira no mu giserukira gihugu batarize imyaka 17. Novuga ko ari nize nagendagira nziza yatuma ntateba cyane mu mugwi. Mu mugwi Preseli twarakinye, ariko twakinye mu bihe bikomeye. Novuga ko hariho umwaka nuko ndibuka neza shampiyona tutayihejeje, yahagaze duhejeje igice ca mbere. Ariko Preseli ico gihe novuga abantu uko bari bayize imbere gifise babakinyi bakomeye, yarahindutse hazamwo abakinyi benshi bashasha kandi bavuye mu cicaro ca kabiri, ariko hakaba harimo n'abakinyi bamwe bari bakirimwo, na cane cane nk'umuntu nibuka novuga nka kapitene Jimmy Ndayizeye wasigara mumenyereza. Novuga ko ari umuntu yafashije cyane abakinyi baje, ari umuntu yabakiriye neza, ari umuntu yashobora kubona ko bakiri bato nabo bakora amakosa. Novuga ko mu buzima bwanje atamu kapitene nigeze mbona yarameze nka Jimmy Ndayizeye. Nyuma yaho naciye mva muri Preseli ndaja muri ekipe ya Atletico. Ico gihe Preseli twakinye duheza fazare. Novuga ko turi no ku kibanza ca mbere n'abantu batari vyiteze, ariko umwaka ukurikira acaza ingufu nyinshi cyane muri Atletico. harimo Gisage, harimo ba Kinshasa. Ndagenda nahone nashoboye kubakinayo umwaka umwe. Muri Atletico twahuriye
umunyegori yarakomeye yitwa Claude, ubu ni umumenyereza w'abanyegori muri Flambeau du Centre, ariko yari umuntu ubona ko ariko arakura. Ico gihe n'abamenyereza b'abanyegori twari dufise, novuga ko ndavye yari we munyegori wa mbere, ariko novuga ko ari umuntu yambaye hafi cyane, ari umuntu yabaye nk'umumenyereza wanje, yavuze ati wowe uracari muto uzoronka ikibanza co gukina. Rero ni umuntu twavuga ko yari we munyegori wa mbere, ariko yambereye n'umumenyereza w'abanyegori, kandi yanafashije no mu nyuma ndabandanya nkina. Novuga ko nagiye ndi umunyegori wa kabiri, ariko nararose ikibanza cyo gukina kuko nahuye n'umunyegori ariko arakura, nawe aca avuga ati ubu arageze nawe gufata ikibanza. Uyu mwaka twarabaye mbere, turagenda no muri Sekafa, twaragiye muri Sekafa i Mwanza. Novuga ko Atletico uyu mwaka yabaye wa mbere. Ico gihe ndavyibuka ko Atletico nyine umwaka umwe twaragiye, narakinye mu giserukiragihugu w'abakuze, tuja gukina Sekafa hari mu kwezi kwa 12 muri 2005, tuja gukina mu Rwanda. Rero muri iyo Sekafa barambonye ndiko ndakina nize, hama twaba hari umumenyereza wo mu Burundi yakorera hariya yitwa Kanyankore Gilbert bita Yaounde. Sekafa iheze niwe mu nyuma yaciye ambwira ati Vladimir, abarongozi ba Rayon Sport baragushaka. Nyuma novuga ko iyo Sekafa yabaye ya nyuma nakinye, yabaye ya nyuma kuko mu kwezi kwa mbere itariki 5 nacenja, yari 2006, nacenja gukina muri Rayon Sport mu gihugu cy'u Rwanda. Ikintu ca mbere ciza novuga muri football y'u Burundi ni base, novuga ati abamenyereza nagiye ndacako bagiye baranyigisha vyinshi, nabo n'abakinyi naragize amahirwe yo kubana n'abakinyi bameze neza, bagufasha bakwereka inzira, uracari muto, gira uku, kuko si misi yose ushika muri equipe ngo biguhire ngo ushobora kwitwara neza. Ariko novuga ko abamenyereza twagiye turahura nabo, n'abakinyi twagiye turahura nabo bafashije gutera imbere, kandi novuga ko narakunda umupira cyane, nari umuntu nkunda gukora. N'ikintu novuga cyane tumye ntera n'imbere cyane ni kuba narashoboye guserukira n'igihugu, nkakina mu giserukira igihugu y'imyaka itandukanye. Novuga ko nabona ari ibintu byafashije kugenda ndatera imbere. Je novuga ko umukinyi wa mbere yantangaje igihe nshika muri Presserie yari umukinyi yitwa Meme Chite, kuko narashitse kugera avuze ko nari umunyegoro wa gatatu, nawe nararavye igice ca mbere ciganwa caheze adatangura mu kibuga. Hari abasatirizi bakomeye bitwa Femba Roger, hari abitwa ba Claude, hari yo Pablo. Meme yarakiri muto, nta mwanya yarafise. Je rero nararaba ishaka afise mu myimenyerezo, yarashobora kuza dushitse bimwe umukinya afite agira uku, wewe kuri efi ukuntu murahazi ukuntu ameze n'ibibuga bibiri bifatanye, wamora akiva kuri pota yari azamanuka yiruka, ashitse mu kibuga umwanya wo kwa Justin gufunga ibintu agira iki, yatangura kwiruka. Twe tutaratangura na entraînement, bimwe dushika bitegura abakinyi bagakora ku mipira, ariko we bariko ariruka, kandi yiruka avuga ati jewe igice ca mbere caheze ntatangura, ariko igice ca kabiri ntegeza kugwanira ikibanza co gutangura. Imvugo yabaye ngiro, kuko naravuze ati ishaka afise n'ibintu akora mu myimenyerezo, nta bimwe byo vuga ati ngo muriko muriruka, akavuga ati jewe ngenda buhora, avuga ati jewe ngenda uko ndabishoboye. Yariruka, kandi uvyo yavuze yarabishitse ko mu gice ca kabiri yari titirere muri Presserie. Novuga ko ari umukinyi yantangaje cyane, ndavye ishaka yari afise gutera imbere. Narabonye ko bisaba gukora, yari n'icigwa ciza cyane yamaye nk'umuntu yarakiri muto. Rayon Sport ikintu ca mbere novuga ko cafashije ni uko nari njanywe n'umumenyereza ariko arakorera muri Rayon Sport, kandi anzi. Navuga ko nagize amahirwe cyane, narasanze y'abakinyi b'abanyamahanga, warahurira n'abakenya, ugahurira n'abaganda, ugarurira n'abakamerune. Novuga ko ari ikintu gikomeye cyane, yari experience shasha, ariko nanjye narifise abakinyi bamba hafi bakambwira ati umupira wa hano uku. Gusa je n'ivyantera ubwoba, kuko ikintu cafashije ni experience nagendagira mu giserukiragihugu, bijya vyo gusohoka ugaja gukina hanze, ukabona ngene bakina, ukagira iki.
yari ibintu vyagiye birafasha. Nanje nari umuntu ufise ishaka, ntanebwa, nkunda gukora kuko narakunda umupira cane. Novuga ko muri Rayon Sport ego vyari bigoye kuko narahuriye n'abanyamahanga turwanira ikibanza, ariko novuga ko ari ahantu naho nagiriye amahirwe yo gutuma mbandanya ntera imbere. Narashoboye kuronka umwanya wo gukina, ariko hariho n'ikindi gihe vyaba bigoye ntashobora gukina, ariko novuga ko umwanya munini muri Rayon Sport nawubayemwo, cane cane umwaka wa mbere narahose amahirwe yo gukina cane. Umwaka wa kabiri narigeze kugira imvune iratuma bazana umunyegori wundi, ariko jewe ko nari meze sinanebwa, naho namara inkino zingahe ntakina, naravuga nti umunsi muzompa ikibanza sinzosubira kugitakaza. Je nari umuntu rero nkunda gukora cane, novuga ko Rayon Sport ari ahantu nagira amahirwe kubera nari umuntu arinda, nari umuntu akunda gukora cane. Rayon Sport nakinye sezo zitatu, hari kuva muri 2006 gushika mu kwezi k'umunani 2008. Naciye nja muri Azam muri Tanzania igihe nava muri Rayon Sport. Rayon Sport bavuga ko umwanya mwiza twarose wa kabiri, igikombe twatwaye ni igikombe ca Centenaire ya Kigali, novuga ko ari ico rero twatwaye, ariko nta kindi gikombe twatwaye muri iyo myaka itatu. Azam icambere novuga ko ari umugwi nahagiriye amahirwe menshi cane, naho nakinye imyaka itatu, kandi ni umugwi novuga ko muri iyo myaka itatu nakinye navuyeyo nk'umukinyi akinye inkino nyinshi gusumba abandi. Ni umugwi nagize amahirwe, ariko naho tutashoboye kubandanya nawo, ariko muri iyo myaka itatu ni umugwi nagize akazi keza cane, n'igihe nagize ibihe vyiza cane, nabanye neza naho muri Azam, kandi muri iyo myaka itatu narahakuyeho icigwa gikomeye cane. Oya, ico gihe novuga ko Azam nagiyeyo ari umugwi ukiduga mu cicaro ca mbere, kuko murazi igana ryo muri Tanzania hari imigwi yari ikomeye cane nka Simba na Yanga. Je nagiye muri Azam ari umugwi ukiduga mu cicaro ca mbere. Novuga ko muri iyo myaka itatu ntitwashoboye gutwara ibikombe, ariko nk'umwaka wa mbere twabaye mu kibanza c'indwi, mu mwaka wa kabiri n'uwa gatatu. Umwaka wa kabiri n'uwa gatatu twagiye guheza mu kibanza ca gatatu inyuma ya Simba na Yanga, sinibuka neza uwari imbere, ariko novuga ko uravye umugwi aho wari uvuye naho warugize yari ibintu vyiza cane, kuko n'abari barongoye ekipe baravuze ko twashoboye gukora neza cane. Muri Azam novuga ko umupira hari ibintu bigenda birahinduka. Haraje umumenyereza w'umwongereza, kandi abongereza n'abantu bakunda gukina imipira miremire, n'abantu bakina imipira y'inguvu. Rero ndavye ukuntu nareha n'ukuntu umupira vyako biragenda bitera imbere, yashaka umunyegori muremure akomeye cane yagize iki. Novuga ko ari ico kintu catumye mvayo muri Azam, kubera ukuntu nareha n'ukuntu nangana. Umumenyereza aje azana filozofi yiwe, azana abo abona ashobora gukurikiza ivyiwe, naho vyatumye mvayo. Ego Rayon Sport twarakinanye n'abakinyi benshi b'abarundi, novuga ko hariho nka Masudi Juma twarakinanyeho, hariho nk'abitwa ba Kibisi, hariho abitwa ba Micheli, hariho n'umuntu uzi yari umunyegori kera yitwa Jean Claude bamwita Kiboko, yahora ari umunyegori ariko yagiye guheza muri Rayon Sport akina nk'umu ataka. Hariho abakinyi benshi, hariho umukinyi atagihari yitavye Imana yitwa Mbazimutimari, yari umukinyi aca ku ruhande rw'ibumoso, yari umukinyi mwiza cane. Novuga ko ico gihe muri Rayon Sport barakunda abakinyi b'abarundi, bariyo benshi cane. Muri Azam nta mukinyi n'umwe w'umurundi twigeze dukinana. Oya, Azam nta n'umwe. Mvuye muri Azam ico gihe naraje mu Burundi gato, ariko hari umugwi wandonde witwa Sofapaka wo muri Kenya. Gusa ico gihe kubera navuye muri Tanzania impapuro z'inzira zari zaheze, naratevye kurondera urupapuro rw'inzira. Ngiye muri Kenya sanga igihe ca recruitment kigira gihere, ndibuka hari mu kwezi kw'indwi, vyasaba ko ndindira mu kwezi kw'icumi, 12 kugira ngo nsubire gukina. Rero urabizi ko mu mupira w'amaguru
hariho periode ya recruitment iheze utaronse umugwi bisaba ko urindira. Rero ico gihe ntivyakunda ko subira kugaruka mu bindi nkine, ntivyakunda ko ndondera ahandi, bica kuva ico gihe niho naciye ngira ko ntasubiye no kubandanya nkina n'umupira. Naciye mpagarika kuko muri aya mezi naciye ntangura kuja mu bindi bintu, ntangura ibindi nikorera ubundi buzi, ariko mu nyuma niho rero vyaciye bingira no gutangura kwiga ivy'umupira, kumenyereza abanyegoli. Novuga ko guhera muri 2004 niho natanguye kuja muri equipe nationale y'abatarenze imyaka 17. Ico gihe sinovuga ko twahakinye n'inkino nyinshi kuko yari ukuntu vyari bitunganyije, yari inkino mukina mukuranamwo, utsinze ukabandanya. Narashoboye gukina kandi narashoboye kuba nk'umukapitene. Ico gihe twari kumwe n'abakinyi nka ba Saido, ba Selemani, twaraciye muri 17. Novuga ko 17 na batenze imyaka 17 nakinye nk'inkino nka 4, nyuma ndabandanya kuko nta mahiganwa menshi cyane yabaho muri iyo kategori. Ico gihe ntarashika muri event ndi muri 17, hariho abakinyi ndibuka ko muri Desambre 2004 hariho Sekafa yabaye muri Ethiopia. Hari amatariki itariki 5 gushika 25 muri 2004. Rero muri ba bakinyi barimwo mu batarenze imyaka 17 barashatse ko babamenyereza gukina mu bakuze. Ndayibuka ko twavuyemo turi abakinyi nka 5 cyangwa 6. Ndibuka hari jewe, hariho witwa Gaterese Dive, hariho witwa Kavumba Godidier, hariho Saido Bazonkiza, hariho witwa Makenze, hariho witwa Mutambara Ismail. Nabakinyi twavuye muri 17 tugenda mu bakuze kugira ngo badutegure, kuko ndibuka ko nyuma y'iyo Sekafa mu kwezi kwa mbere muri 2005 twari dufise n'undi rukino ruzoduhuza na Namibia. Rero novuga ko navuye gato muri 17 dusimbira muri senior tuja gukina Sekafa. Muri equipe nationale ndafise ama selection atari make, ararenga nka 30. Novuga ko senior ariho hantu nagize ama selection menshi cyane, kuko nahone ni natanguye gukina muri senior hari muri Desambre 2004 gushika mpagaritse. Novuga ko nagiye nditabira kenshi mu za senior. Muri senior novuga ko bwa mbere iyo Sekafa twakinye muri Ethiopia twaragizemo ibihe byiza cyane, kuko uravye ukuntu yari itunganyijwe n'imigwi yari ihari. Kuko ndibuka ko yari novuga groupe zibiri zirimo imigwi 5 kandi 5 hakarengana zibiri. Harimo imigwi yari ikomeye, harimo nk'u Rwanda ruvuye mu gikombe ca Afrika, muri bukakinamo ba Jimmy Gatete n'abandi bakinyi bakomeye ba Olivier Karekezi. Ndibuka na Sudan nayo yari umugwi ukomeye, na Ethiopia mu gukomeye. Twarahuye n'ibintu bikomeye, ariko novuga ko nibihe byiza twagize. Kubera iki? Kubera twagiye tutazi ko hari naho tuzogera. Twagiye tubona ko twebwe turi abantu basanzwe, turavye imigwi yari yaje n'abakinyi bari bahari, ariko novuga ko ariyo depart nziza novuga ko nagize cyane no mu bihe bikomeye byiza nagize mu guserukira igihugu. Imbere ko tuva rero duheza kuri kare bijanye n'ivyo gukina, wakinye imyaka myinshi muri equipe nationale hano muri championnat y'u Burundi, wakinye n'abakinyi benshi bari bakomeye. Turashobora kutugirira uvuga ngo urutonde rw'abakinyi 11 mwakinanye post par post? Ego novuga ko abo twagiye turakinana hariho abakinyi bavuga ko nk'uwo nasubiriye Migori, hariho nk'uwitwa Aime Kitenge. Ndashobora kuvuga ko nomuha amahirwe yo gutangura Migori. Harabona ashoboye kubona yitwa ba Mboneko Janvier, yaca ku ruhande rw'iburyo kuri nimero 2. Hariho n'uwakina kuri 3 ariko ntakiriho yitwa Yahaya, ariko nawe nshobora kumunganyisha n'uwitwa Mbazi Mutimari, ko n'abakinyi bakinye neza cyane ngaho.
hagati ndashobora kuvuga ati hari uwitwa Didier ubunya asigaye ari umumenyereza mu Rwanda muri APR abana batarenze imyaka 20. Hari undi navuga ati Valeri Nahayo yakina umunuze kuri zitanu na wene. Hagati hari abakinyi benshi biragoye gutora, ariko hari abakinyi benshi navuga cyane cyane navuga ati nk'abo twahuye basindero bakomeye. Hagati kuri zitandatu hariho bitwa ndibagira amazina gatoyi, ariko tugiye kwanza nko ku ruhande ndashobora kuvuga ni nimero 8 hariho n'uwitwa Masudi Juma namubonye. Nimero 10 ndashobora kuvuga ati Daudi Shabani, naragize amahirwe yo gukina naho ngira nk'urukino rwa nyuma. Nimero 9 ndashobora kuvuga ati na Juma Mosi. Hariho abaca ku ruhande ico gihe novuga nka Naamini Selemani kuri nimero 11 novuga ko ari mu bakinyi yagize. Hariho n'abitwa ba Digarinda bashinze, ariko novuga ko ni benshi singovuga ngo notora ngo 11 gusa nabo shoboye kwibuka, ariko hari abakinyi benshi novuga ko baciye maso yanje gusa. Hari abo bakunze novuga ko ari abakinyi bari bakomeye nashoboye kubona mu giserukira gihugu. Nta na gato sinigeze navyiyumvira ko shobora kuba umumenyereza w'abagardyi, kuko ico gihe turavye n'igihe twakina nta n'abamenyereza b'abagardyi benshi bari bahari, ariko habaye abantu bamba hafi barambwira ati Vladimir uravye umupira aho uri kuraja niki, turakeneye ko turonka abamenyereza b'abagardyi babigize umwuga. Rero nimba utwemereye turashobora kuguhereka inzira ugatangura kuvyiga, ariko mu mutwe wanje no kugira ko nabikubwiye n'igihe nahagaritse gatoyi nari natanguye kuja mu bindi, si ivyo vy'umupira si nariko ndavyumvira. Ego novuga ko ngitangura kwanza natanguye kwiga nk'umumenyereza kujya abamenyereza abandi basanzwe, kuko nta vyigwa novuga ngo amalisansi y'abamenyereza b'abanyegori yari ahari. Natanguye kwiga amalisansi kujya bagira za grassroots n'izindi lisansi se, ariko mu nyuma hari amaformation y'abamenyereza b'abanyegori twagiye turagira, novuga ko izo maze gukora atari nkeya. Muri ino minsi football iriko iratera imbere cyane, football yarabaye business ikomeye cyane. Nanje novuga ko ngikina ego twarasohoka, ariko samahirwe cyane. Urabona ko ubunye nk'indongozi z'imigwi ikintu barakora cyane ni guteza imbere abakinyi, ni kubaha ubumenyi, ni kushobora no kubarondera n'isoko hanze. Ubu si byandi bya kera, kubera novuga ko hari n'imigwi nagenda acamo ndabona abakinyi bari beza, ariko byarabagoye gusohoka kubera ico gihe warabona ko indongozi zitatahura ko umukinyi bashobora kumurekura akaja gutera imbere, akaja mu zindi higanwa zikomeye. Ariko ubu ndabona ko indongozi zimwe zigira nk'uko bashaka ko abakinyi batera imbere, kuko ubunya abakinyi benshi b'abarundi novuga ko ngaha muri aka karere basohoka cyane kurusha yindi migwi ibindi bihugu za amashampiyona ngasi. Kuvuga ngo ni shampiyona gukomeye cyane, ariko ni shampiyona iramura abakinyi beza, ni shampiyona isohora abakinyi buri mwaka baja gukina mu yandi mahiganwa yo hanze. Novuga ko byose birashoboka, uravye uko gira birashoboka, ariko byose bisaba imyiteguro, kandi iyo myiteguro si umumenyereza w'intamba gusa. Iyo myiteguro ni abantu bose bazi ko umumenyereza muri shampiyona y'Uburundi, ni imyiteguro no kubakinyi, kuko objectif si umumenyereza wenyene, kuko nawe uri umukinyi utegeza kugira objectif yo kuvuga ati jewe ntegeza gukora cyane, ntegeza kurondera amahirwe yo kuja mu giserukira gihugu. Abamenyereza bari muri shampiyona ngaha turamaze kuganira n'umumenyereza mukuru, ico kibazo mbajije yaratubwiye ico abibona ko yaratusavye ikintu twamufasha. Novuga ko iyo nyatari ingendo y'umuntu umwe, ni ingendo y'abamenyereza bose ngaha uko turi muri shampiyona, kuko ni watanga umukinyi mwiza muri equipe nationale wowe uri umumenyereza uzoba wakoze neza, na wene aho azoba abaronkeye bizomworohera, kubera natwe ngaha hasi muri shampiyona yacu tuzoba twamufashije gutegura abo bakinyi. Novuga ko iyo hangiro
ntikwiye kuba imumenyereza w'umugiserukira igihugu gusa, ikwiye kuba umuntu wese azi ko ajejwe ikintu mu mupira w'amaguru aha mu Burundi. Novuga ko ikintu ca mbere nk'umumenyereza turakeneye ibibuga vyinshi bimeze neza, kuko muravye ubunye imigwi mu gisagara ca Bujumbura mu ntara hagati, novuga ko ikintu ca mbere dukeneye ni ibibuga. Ikindi kintu naco dukeneye ni uburyo, kuko gutegura bisaba uburyo, si ukutwara abakinyi gusa mu kibuga, hari ibindi bintu nkenerwa ngaho ku ruhande. Ivyo rero urumva ko mu gihe bikenewe ni uko turaba abantu bose bari mu mupira w'amaguru, umumenyereza, abarongozi, abamenyesha amakuru, mu kugira icegeranyo no mukaraba kugira umupira w'amaguru utere mu Burundi. Abandi babishitse ko kubera iki, hakenewe iki, uburyo burakenerwa. Ivyo vyose novuga ko ari ibintu cane cane bijanye n'uburyo bituma imigwi itera imbere, kuko mufise uburyo ikibuga urakironka, ufise uburyo abakinyi urabategura neza, ufise uburyo urashobora gusohoka hanze ukaja gukina n'indi migwi, urashobora kugira imigwi itandukanye ku myaka itandukanye. Novuga ko n'ikindi kintu tutokwibagira cane ni guhera hasi, ni guhera hasi cyane, kuko ni mu equipe nationale novuga nti hariho abakinyi bashika muri senior bakagira ibibazo bikomeye cyane kubera ukuntu batagiye baraca mu mahitapa agira. Ndashobora kubaha nk'akarorero gatoyi, hariho nka generation iheze aba Saido, uravye n'abantu banditse izina cyane ngaba Selemani, ba Makenze, bande abo bose abantu hari igihe batibaza ati none abo bantu bari bakomeye kubera iki. N'abakinyi bagiye bararonka formation ziza ku batereza imyaka 17, barakinira mu giserukira gihugu batereza imyaka 17, baraja mu batereza imyaka 20 gushika nabo bagira hejuru. Rero urumva iyo uri umukinyi ubaye mwiza muri championnat y'u Burundi ukazona gushiza mu giserukira gihugu w'abakuze, hariho ibintu utagira uraronka bito bito bigufasha kugira ushike ku rwego rwo hejuru, ni novuga ko ari ibintu bigoye cyane. Rero novuga ko kugira dufashe n'iterambere mu mupira w'amaguru ni uko dushobora guhera no hasi mu bana bakiri bato, hama ejo hazoza tuzobe dufise abantu twubatse neza guhera hasi. Ko tutagushimiye. Murakoze cyane.